Belaino uanamasingcha Rajakhor Agulio tabuk toktwi phai chanani lai thangnai bisio chwng khanaka mairungni plastic mano eba toktwini phul bandhokopini abo hai kheno plastic ni mano hinwi koktwma khnamani, phiyaba tini abo hai kheno soi soi eba kubui koktwma wngkha. Tiprasa khoroksa bank o sebok khai tongnai eba job khai tongnai Lake Chobonini toktwi phai tilangwi mai chana achuk phuru nungkha toktwi plastic ni belaino uanamasingcha. Phaidi hinkhe chwng Lake Chobonini toktwi phai tilangmani eba plastic ni toktwi manmani omo srai srai khe eba chini mangpili ni bisingtwi nai nai mano. Hasteni lukurok Tiprasa maya gwnangrokno sana muchugo obo mangpili no share khainai tai Tiprasa lukurokno bo nainani jora rwdi eba naitho hinwi share khai rwdi. Naibagradi, tini ang Lake Chobonini hoite pasta takhum bwtwi paitubumani. O Lake Choboni a phalma bwskangni a khoroknwi je achukgwi takhum toktwirok phalma jagani o right side o je achuknai, arono hoite paitubumani, pasta takhum bwtwi paitubumani bisingo duita no hamya manjakkha, duita no plastic ni ekdom omo hai khe thwr thwr baharwi tongo, hwnkhe nahari omo hai khe khaikha hwnkhe omo mane ekdom rubber hai, ekdom sini o paya naigwi rikho, sini o paya. Naibagradi. Plastic phan se omo slai norok mano. Belai kirikha omo hai rok nugwi. Norok kisa o Lake Chobonini hoite jodi takhum bahanok paina hai kisa khel khaiwi light rogo check khai tubudi. Tini ang dora dori ni bisingo tongmani bagwi check rok khai manliya kaham khe, paitugo phat phat. Hwnkhe pasta ni bisingo duita no plastic manjakkha. Naigradi. No mane plastic rokni swnamwi charwnani bagwi try khai tongo. Naigradi. Nai thwr thwr baharwi tongo. Naibagradi. Belai uanamasingcha. Ari toktwi se omo hai rok. Ekdom kwrak sobor ekdom. Plastic phano se swkai sobor wng glak, rak glak. Naigradi, thwr thwr bahai tongo eko, naigradi. Ekdom naigradi. Oh my oh. Plastic ni manjakkha. Hwnkhe tei kaitham hwnkhe to kaham manjakkha. Naigradi o kainwi ekdom plastic, sobor ekdom sini phano se paya. Thwr thwr se bahar tong. Naibagradi ekdom uanamasingcha. Omono nugwi belai kirikha. Takhum bwtwi paijaknai belai no kirikha. Naibagradi. Ekdom kwrak. Eko naidi omo hai rok khlai mano. Eko. Takhum bwtwi se omo hai naidi. Ekdom rubber. Naigradi. Oma belai uanamasingcha.